арай эйиэхэ Оо санам арай эйиэхэ Оо санам арай эйиэхэ Оо санам арай эйиэхэ Мин таптыыр кыыспар тиийдэргин Сып-сылаас иэдэстэргиттэн Убуран ылларбын долгуйа Оо санам арай эйиэхэ Сулустар халлааныҥ холбоһон Таптыырбын суруйан Тиэрдэрбин эйиэхэ Кэрэчээнэ Мин күндү кыысчааным Эйигин илигиттэн сиэтэммин илдьэм Ол ыраах сулуста халлаан анныгар Эн бии олонно устуһан тураммыт Таптал уотугар уйдаран алыйа устукпут Эн нарын минньигэс дьэдьэм остаргыттан Мин куруук уһурur болоҕум Сэгэрим чугаһа эниэхэ кыбыстыма Эн биһи тапталбыт, эн биһи олохпут Ол санам арай эйиэхэ Мин таптыыр кыыспар тиийдэргин Сып-сылаас иэдэстэргиттэн Убуран ылларбын долгуйа Ол санам арай эйиэхэ Сулустар халлааныҥ холбоһон Таптыырбын суруйан Тиэрдэрбин эйиэхэ Кэрэчээнэ Мин күндү кыысчааным Долгуну устаҥын, аттыгынан астыҥ, билбэтти туттаҥын, мичээр бэлэхтээтиҥ, мин уйан сүрэхпин долгута аймаатыҥ, хас да төгүлүн тапталбын тайбатыҥ, сэгэриэм онньомо тапталбынан, эйигин астына көрөрүм туһанан, кэлмиэхэ сиэттиһэн ол ыра халаҥа Сулустар уоттарын батыһа көтүөххэ. Ол санам арай эйиэхэ Мин таптыыр кыыспар тиийдэргин Сып-сылаас иэдэстэргиттэн Убуран ылларбын долгуйа Ол санам арай эйиэхэ Сулустар халлааныҥ холбоһон Таптыырбын суруйан Тиэрдэрбин эйиэхэ Кэрэчээнэ Мин күндү кыысчааным Ол санам арай эйиэхэ, ол санам арай эйиэхэ, ол санам арай эйиэхэ. Ол санам арай эйиэхэ, мин таптыыр кыыспар тиийдэргин, сып-сылаас иэдэстэргиттэн угуран ылларбын долгуйа. Ол санам арай эйиэхэ, Сулустар халлааныҥ холбоһон Таптыырбын суруйан Тиэрдэрбин эйиэхэ Кэрэчээнэ Мин күндү кыысчааным Мин күндү кыысчааным Ол санам арай эйиэхэ Ол санам арай эйиэхэ Кэрэчээнэ Мин күндү кыысчааным Дьэ бу курдук сүрдээх эйэҕэс санаам эйиэхэ диэдэрэннэн бүгүҥҥү биһиги субуотатааҕы сарсыардааҥы саҥа күн биэрэбитин саҕалыыбыт үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, республикабыт олохтоохторо бүгүн ахсынньы сүрбэ Сүрбэ биирис Сүрбэ биирис, сүрбэ иккис күнэ. Сүрбэ иккис күнэ биллэн турар субуота бу күн ото ким эрэ үлэлиир уонна оттон үөрэххэ тиэтэрэй буоллаххытына эһиэхэ бүгүн ситиһиилээх күнү эрэ баҕарабыт. Онтон сыннанааччылар биһигини кытары бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Оттон дьэ бэҕэ да бары өйдөөбүккүт буола бүгүн биһиэхэ Snow Voice бөлөх Москваттан айаннаан кэлэн ыалдьыт буолар. Онон дьэ биһиги биэриибит устата кинилэргэ кытары хайаан даҕаны кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буоларгытыгар барытын ыҥырабыт. Оттон дьэ Бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл туруоҕай диэн үгүстэри долгутар буолуохтаах, онон билигин Тускул билгэтин билсиэҕиҥ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сырданан, билгэ хааныйа. Кыһыҥҥы Ньукуолуҥҥа үктэннибит. Аны үс хонон баран, ахсынньы ый 25 күнүттэн күн кутуйах хаамыытынан уһаабытынан барар. Ахсынньы ый 21 күнүттэн 27 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Дьэ, кэлэр чэппиэргэ дылы күммүт-дьылбыт киин улуустарга арый даҕаны сылаас тиэнтиэххин сөп. Ол курдук күнүскү өттүгэр 30, 32, 34 градус, оттон түүҥҥү өттүгэр 29, 32 уонна 36 ол гынан баран кэлэр сэрэдэдиги түүнүн 4 күнүн 36 градус буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга билигин имметтан арыйдан ыһылаас турар кынан баран нэдиэлэ тутун саҕана оптуорунньук уонна сэрэдэ саҕана тымныйыаҕа. Ол курдук холобура күнүскү өттүгэр билигин 37-36 буоллаҕына, сэрдээҕи чэппиэргэ күнүскүтүн 4-38, түүнүн 4-2 уонна 4-3 градус буолуоҕа. Соҕуруулуур хара улуустарга температура арыый да сылаас курдук. Ол курдук холобура күнүскү өттүгэр 32-30 градус ол гынан баран Эрдэ уонна чэппиэрдиги эмиэ тымныйар, күнүскүтэ 38-34, түүҥҥүтэ 44 уонна 42 буолар. Өймөкөөҥҥө дьэ тымныыбыт саамай полюһугар арый даҕаны ыһылыйда, ити былыт кэллэ, эмиэ Магадантан күүстээх былыттар кэлэннэр охсуларынан Өймөкөөн сылыйар. Ол курдук күнүскүттэ 31 30 градус, онтон түүҥҥүтэ 34 уонна 33 градус буолуоҕа. Ото дьааҥы ыар улуустарбытыгар эмиэ бу анна сис былыт кэлэн циклон охсуутунан ылыйан турар. Ол курдук күнүскү өттүгэр 33 31 градус буолар, онтон түүҥҥү өттүгэр 35 уонна 33 градус буолуоҕа. Ото Халыма индигир улуустарбытыгар эмиэ температура билигин олох балайдаһылыйда диэтиэхэ наада эмиэ циклон охсуутунан ол курдук күнүскүтүн баара оһоҕо 24, 25, 26 градус буолуоҕа, ото түүҥҥүтүн 28, 29 градус буолуоҕа. Аны Арха Арктика улуустарыгар температура арый даҕаны билигин тымныы соҕус турар, ол гынан нэдиэлэ бүтүүтүн сааны сэрэдэ чэппиэрдиги арый да һылыйыаҕа. Күнүскү өттүгэр 26, 29 градус буолуоҕа, оттон түүҥҥүтүн 28 уонна 33 градус буолуоҕа. Ахсынньы ый 27 күнүгэр ыйга үчүгэй күн буолар. Онон ыраах айанныырга, кэпсэтиини ыытарга, саҥа дьыаланы тэрийэргэ саамай табыгастаах кэм. Көхсүттэн көнтөстөөх, ыйтан ыйаахтаах сахам дьоно барахсаттар. Күнтэн быаҕатын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ кырдьык даҕаны чэгиэн буолуҥ, чөл буолун бэйэҕитин көрүнэн таҥна хапта сылдьыҥ халыйда диэҥҥит таҥаскытын чарааһырдан кэбиһимэн. Онуттан Тарас Лукич бэйэтэ эмиэ этэн турардаах 4 градус диэн кыһыҥҥыга баҕас сылаас диир. Эпкэ тэрэ дьигини. Тоҕо буоллаҕа дьоттон биһигиттэн саха сиригэр олоробут, онон биһиэхэ 4 градус диэн олох ханна эрэ соҕуруу олох куйаас күн курдук буолуохтаах. Оннук. Ото биһи биэрибитин салгыбыт, оттон томороон тымныыбыт саҕанан дьэ билин биһи кыстык этэҥҥэ үктэннибит. Ол курдук дьэ эт аһы бэлэмнээһин, кыстыгы бэлэмнээһин билигин үлэтэ хайыы түмүктэннэ. Маныаха оттон бу эти эрбээһин үлэтигэр 12 сылын дьарыктанар Анатолий Иванов бу үлэтин саҕалаабыт, сэтинньи бүтүүтэ саҕалаабыт. Өр сылларга эт эрбиэйтинэн дьарыктаммыт Анатолий бу эт хаачыстыбатын ынах сүөһү хаһаайыстыбатыгар хайдах кыстык дьыл ааспытын кытары быһаарар эбит. Бу туһунан сиһилии биһиги коллегабыт Екатерина Эверстова сюжетыгар көрүөҕүн. Анатолий Николаевич дорообо хайа быйыл идэһэҕэ дьыл хайдаҕай диэн ыйытыылаах этэр биир сыахха үгэспитинэн киирэн кэллибит. Онуоха этэр бэтээччи буоларын курдук кэпсээнэ элбэх буолан биэрдэ. Билигин Чурапчы элбэх. Чурапчы элбэх аҕалар, Мэҥэ Хаҥалас элбэх аҕалар, итиэннэ бу намнар аҕалалар элбэх. Ынах сылгы хороҕор муостаах хайа эҥэр үксээбитин Анатолий Иванов бу сыаҕын иһигэр туран эрэ тус толкуйунан эмиэ сэмээр билгэлиэн сөп. Ону кытта эт эмиһэ, эт ааттааҕа хантан кэлэрин кини эмиэ билэр. Мин ханыахпар Чурапчы элбэх буолар. Только ынах сүөһү. Убаһа буоллаҕына быйыл буота мөлтөх. Убаһа саада буота мөлтөх. Тоҕо диэтэххэ сылгы мөлтөх дьыл буола дииллэр. Иннинэн убаһа өлбүтэ элбэх быһыылаах. Итинэн биэрэр хатаммаккалар оннук аҕыйах быйыл. Тыгы Чурапчы, Таатта эттэрэ үчүгэйдэр. Куруук үчүгэй буолар курдук. Бу улам кэнэми хороҕо үчүгэй. Уонна тылларыттан бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан кэллэр, ол эмиэ үчүгэй булааччылар суохтара. Сахалар отон бэйэлэрин олохтоох сүөһүнү аҕалаллар. Отон нууччалар итиэннэ атын омуктар буоллаҕына үксү привозной буолар. Бурятскай, Алтайскай буолар. Бу финскэй сытыы быһахтаах тоннанан эти эрбэтэр улахан кыахтаах станок. Онуоха дьон ирдэбилэ араас. Ким кыра гына эрбэтэр, ким бөдөҥнүү. Хорох ута быгакай гыннарар, хорох ухан гыннарар, үксүн нууччалар ухан гыннараллар. Итиэннэ хорох араас дьон араастаан тохтууллар. Хорох буоллаҕына уотун биирдии уоп курдук гыннарар даже. Барааны үксүн отой кыра гыннараллар. Били туох оҕолор быһыла араста. Пулойун оҕолор быһылаах. Убаһа диэн ордук буолар. Тоҕо этэ уоҕа мынаҕас. Мана бииргэ дьэптики уонна кыра буолан туларга хабар курдук кыдьаас киһи. Ынах кини ыарахан. Орҕортон ынах иннин сиэппэрин алта күн буолан кэлэргэ биһиги. Ол ата оҕонча тоҕонча киһи баар. Манна убаһа ынах этиттэн ураты тайах, таба, сибинньэ, бараан этин эмиэ эрбэтэллэр. Эт ас эрбэтиигэ быстыбакка кэлэ турар. Сибинньэ аҕалалар. Сибинньэ татта бу бэйэбит киэнэ буолла. Быһыла онтон аҕалалар. Уонна бэйэлэри ииппиттэн аҕалалар. Тайаҕы иһин аҕалалар. Тайаҕы аҕалалар. Били бу отон бу гуона иһин кытын аҕалар була. Манна на гуонайтан иһиллэр. Сорохтор кэбээйиттэн иһиллэр. Сорохтор билигин ааттылар. Куорат олохтоохторугар бэрт табыгастаах эт эрбэтэр сыахтар билигин Дьокуускай устун элбээтилэр. Ол эрээри Ивановтар мэлдьи эрбэтэр дьонноохтор. Итиэннэ пенсияҕа олорор киһи манна кэлэн сэргэхсийэбин диэн үөрэр. Син Кыдьаас киһи Так кыдьа тууна кыдьа кытыгастабын ол үчүгэй апсаасыылабын Уну үлэ холооннобун да баазы тута. Маныаха Анатолий Николаевич кэпсээнинэн кыһын аайы кыстык эт ас тиһигин быспакка кэлэ турара саха этин аһыттан тэйбэтин бэлиэтэ. Екатерина Эверстова, Андрей Рукавишников. Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ кырдьык даҕаны оннук хайдах дьыала ааспытын, эт хаачыстыбата хайдаҕын билэн турар кини сыалааҕыттан, тастааҕыттан тон көрөн быһааран, быһааран эрдэҕэ. Оннук өттөн дьэ биһиги биэриибитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук дьэ саха аатырбыт бөҕөһө Николай Семенович Захаров сахааччы баара буолар кини быйыл 70 сааһын туолуохтаах этэ. Кини ааспыт үйэ 60 сылларыгар СССР-ка эдэрдэргэ уонна улахан дьоҥҥо хас да төгүл чемпионнаан турардаах. Сахаачча саханы аар-саарга аатырдыахтаах бөҕөс буолуон сөп этэ диэн үгүстэр бэлиэтииллэр. Сахаачча туһунан бүгүн бу саҥа күн биэрии кэнниттэн 10 чааска кэл олор сэһэргэһиэх биэриигэ студияҕа кини аймахтара, чугас дьоно, аҕа табаарыстара оскуолаҕа бииргэ үөрэммит, дьарыктаммыт үөлээннээхтэрэ итиэннэ Амматтан биир дойдулаахтара кэлэн ыалдьыттыахтара, кини туһунан санааларын үллэстиэхтэрэ, кэпсиэхтэрэ. Биэрии түмүгэр Сахааччаҕа анаммыт Владимир Петров тылларыгар, Афанасий Никифоров мелодиятыгар Амма киэҥ тутун уолгунан диэн саҥа ырыаны сүрэхтиэхтэрэ. Онон оттон интириэһиргиир дьон хайаан даҕаны бу эфири көтүппэккэҕит көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук оттон дьэ биһиги биэрэбитин салҕыытабы билин сотору кэминэн биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биһиги биэрэбитин хайаан да салҕыахпыт. Этэрбит курдук ол курдук Snow Voice диэн бөлөх бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаан, кини дьэ Москваҕа билигин сүрдээҕин дьарыктана сылдьаллар, үүнэ хайда сылдьаллар, дьэ ол үлэ-хамнас туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит уонна эһиэхэ анаан биэрэбит түмүгэр ырыа-тойук бэлэхтиэхтэр. Онон Онон биһигини бииргэ буолан. Хобуотатааҕы хасырдаҕатын ырыанан-тойугунан биһигини кытары тэҥҥэ бииргэ атаарыҥ диэн ыҥырабыт.